ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯂꯦꯞꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯧꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀꯣꯕꯤꯗ-19ꯒꯤ ꯂꯩꯆꯠꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜ ꯃꯨꯠꯄꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯐꯣꯔꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯔꯚꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯜ 10ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯃꯛ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯦꯛꯖꯤꯕꯤꯁꯟ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ matam kharagi mamangda state asida cinema hall ama oibagi madik chaba masak yauba hall jauna cinema hall marfugi matakta leirame haujikti chada yankai ki chang than thartuna association asida register tauba cinema hall nifutare tagi hena lesilaktre mahusana cinema hall khara chawbada mioi kunrom khara pikpana pikpa haibadi imphal dagi khara haidaba mafam chingda leiba cinema hall amada jamdrabada mioi manga dagi tadana thabak piba ngamlamme nagalambarom da congress ke leader sing house arrest tawkhre कांग्रेस पार्टी की गाय बचाओ किसान बचाओ पदयात्रा की महोइनना पार्टी की लुचिंग क्या हाउस अरेस्ट तौदुना थमख्रे हाउस अरेस्ट तौखिबा कांग्रेस की लुचिंग बसुनगी मनुंगदा पार्टी के नेशनल सेक्रेटरी रोहित चौधरी अमसोंग हाना की एमपी प्रदीप जैन आदित्य याउखे पदयात्रा अदु थांजन बितगी हौगदबने मधु ललितपुरदगी औरगा तोंगान पर डिस्ट्रिक्ट फाउरगा चित्राकूट लोचिनगने चित्राकूट पार्टी सिक्लुसिंग क्या गवर्नमेंट थौसादबदगी सिखिबा संसिगिदमक तरपन पांथोकने असिगुंबा इशुसिंग की मतंगदा मखाताना स्टेट गवर्नमेंट की मयुक्ता लेपकने अमसुंग पदयात्रा अदु प्रोग्राम की मतुक इन्ना पांथोकने हाइना लखनऊदा पार्टी की लुसिंग बसिना फंगदोखे अमरोमदा उत्तर प्रदेश के कांग्रेस के सीनियर लीडर अमसुंग ब्राह्मण महासभा के कन्वीनर पंडित बेनोद मिश्रा इराइनुमेट पार्टी दगी रिजाइन तौखिबा लोइना महाकी वरिप अदुगी मतंगदा पार्टी की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी भद्राबो मराल सीखरे गांधी की इमुंग मनुंग पार्टी असिबो सीबीआई अमसुंग ईडी दगे कंजनपगी पंबई अमा ओइना सिन्नदुना बेट्रा लुचिंग कयादा इकाइबा पीदुना मखोइबु नमतुना पार्टी थादोखल्ले आइना महाना फंगदोखे अहुम लैखिद्रे केस मासिंग उपुगा तरेट हेंगतख्रे स्टेट असिदा कोविड-19 लाइरा लचना मरम ओइरगा लैखिदबा मासिंग हेंगलक्तुना नौना मियोइ अहुम लैखिद्रे केस मासिंग उपुगा तरेट हेंगतख्रे कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम दगी ngasi numitang waram pung mga paubo ki reporta yumpam oiraga thadorpa cherol amana hai haukiba pung kunmari gi manungda Imphal East dagi mioi ahum Cenema hospital da laikidre mioi sing aduding masagi sai humraga mari surabanupa ama masagi sai nipunipan surabanupa ama amasung masagi sai humpuga mari surabanupa amane COVID-19 laina lechana maram oiraga Manipur gi oina laikidaba masing chahum nifuga mari sukhre haukiba pung kunmari asida nupa kunthraga mapan amasung nupi kungani pan jauna general population gi mioi humpuga taret nauna COVID-19 positive oiba thengna khre positive casing asi Cenema da kunmapan Arims da nipan Imphal West da mapan hillside da amma Aras Medicity da taret Jiban Hospital da ahom Sija Hospital da amma Advanced Hospital da amma Tamenglong da mari amasung Babina Diagnostics da mari thengna khibane Manipur amadi Assam gi Child Care Institute tarukna phadlana sindaramle NCPCR Manipur amadi Assam ki tongan mafam singda Markuzul Barifgauba NGO amagi makhada chalaiba Child Care Institute tarukna phanlana sinaraba thengnare haina India ki oina child right ki apex body am oriba National Commission for Protection of Child Right NCPCR na thadorpa cherol amana khangalagle cherol asigi matung inna hairiba children home sing asigi manungda home amadi Akaiba ga mari leinaba international NGO home dagi sentang lorumba thengnare haire NCPCR के इन्वेस्टिगेशन टीम ने यंगसन बा हारिपो होमसिंग असिदा पुन्ना अंगांग चट्रेट उमरागनि पाट लैबा थेंगना रखि अदुमपो होमसिंग असिबो रिंखटखिबा लोक सभा की एमपी मौलाना बदरुद्दीन अजमाल नसु होमसिंग असिदा अंगांग लिसिंग अमगा सुपना तारा लैरि हाइना लोक सभा की वेबसाइट ता हाबले मार्कुजुल मारिफ की वेबसाइट ता सु हारिबा होमसिंग असिदा अंगांग लिसिंग अमगा सुपना मारफु लैरि हाइना फोंदोगले होमसिंग असिदा NCPCR की टीम ना चतुने यंगचलुबदा लेरमखिबा अंगांग मसिंग असिगा येंगनाबदा अंगांग जहुम फ्रॉम चेनादुना लैरे मरमसिना चेनरिबा अंगांग मसिंग अदुकी मतंगदा मखाताना कुपना थिजिनबा मथौ तारे टीम अदुना कुपना यंगचिनबदा होम अमना Akaiba ga mari लैनाबा ISIS कोबा इंटरनेशनल NGO अमदगी जाम लबा सेनफम सिंग लौथरबा थेंगनाखिबने सेनफम असि लौथनाबा होम असिना अंगांग सिंग के लिस्ट सेमदुना ISIS ता थरबा थेंगनाखि लोइनना हौकिबा सही लिसिंग अनि धारा तरेत सु थौ असि जथरम बथेंगनाखि हाइरे
Zerol asina makhatana hai NGO asina makoi ki official website thagalakliba angang singi masing amade tim masina sathaduna yengsil lobada lairam lipa masing ka yamna kenana ba asi tarai lode hiramasi da NIA gumba achoba India ki security agency amada thijen hanbagi tangai fadaba lai maragasi da W.Jayenta Fake encounter case CBI ki closure report ayaba pikhiba Chief Judicial Megistrate Order chtnahnkhidre ngasi dagina sahi nipan henbagi mamang February 2012 da madam aduda Imphal West District Police Commando ki lamsang postal aikiba inspector P Chanjoina lusingpa combined team amana numit adugi numidang waram pung taruk makharam tarakpada lamsang police station ki manung chanba uripok kangsuk lambi ki phayeng da leiba Don Bosco School manaki lamblong hompang bakat nakna da leiba mafam amada Kutok na badani aiduna kumbi kangjebung Mapaldagi Takel kolom laikai ki kindergarten school manakta lairamba wahengbam manakta lairaba wahengbam Jayenta bu nongmena kaptuna arkiba thawdu ki matangda CBI na investigation chatharaba matungda case asigi final report pikhalakpada closure report oina pikhalakiba bu ayawa pikiba Chief Judicial Megistrate CJM Imphal West ki order adu chanhandana thangkiba ka loinana anoba case amala khotkhre Leitre W.Jayenta ki thawdok asi su extrajudicial education victim families association Manipur Imphal amasung human rights alert ISRA na punna petition searching oiminatuna Union of India amasung marilainaba official ki mathakta phal tawkiba writ petition criminal number 129 of 2012 ta yaukibane petition asida masigi petition searching na Manipur da Thokhibani aina encounter ke case khara piduna arba case sing adu amukhana investigation sathanbiu ayake Imphal amasung ISRA egi maikedagi Supreme Court of India da file tawkiba petition achugi manungda yaukiba fake encounter ni haiba thawdok singe list ki devil home ke serial number 8 W.Jayenta ki case asu yaukibane leibak asigi apex court asina criminal petition adu lokolaga chathagiba oil singe manung matung inna July 13 2013 case asigi order pikibane Loinana Central Bureau of Investigation CBI ki Director da Investigation Agency asigi officer mangana saba group ama nominate tawduna thawdok asigi matangda investigation chathanaba khangan kibane maragasi da Leingakki Senggao Hangbadagi Wangbalgi rice resource station ki Maraibak tamba ngmdre India ka kinatana malemgi thakta sathok leiba phau puthok kananaba Central Government ki ber makha da lupa crore kaya aidaduna Thobal District ki Wangpal da sangkot kiba rice resource station Leingakki Senggao Hangbadagi state ki share puthok pangamdabadagi station asi hingi gedra natragana sigitra aibagi Maraibak tamba ngmdre kumja lising amaga sapan umpum doida lingkhat kiba lawmi singna sathok leiba phau puthok pada matam go chuna ba phawdi pithuna lakiba rice resource station asi nauna semkot naba kumja lising ani tara marida lupa crore kunmari rom henna thadana pathorang tawke harba senpam asiki manungda lupa crore konithoi henbana special plan assistance ki makhada aduga atopa lupa crore ani henbana state share oina puthokadabani haire pawasene makhatana ai center na thadagi aina jarakhiba senpam habedi lupa crore konithoi lupa crore 22.38 from ki senpam adudi matam chana installment ani rakta Manipur Leingakta yaulakre Senpam aduna Wangbalgi rice resource station da infrastructure mayam ama semkatre adubo state ki share oina lupa crore 2.48 rom adude sahi tar klom pharak labasu thatorak taba maramna sengkot sagat kiba masak mathom sing adugi kanaba ama phawa lawbangamdre haire matam adu sengkot sagat kiba infrastructure sing adu sinadana nongkhang chahillaga thambadagi ningkhaiba akai ato yaurakle satringaida sangkatringaida repairing tawbagi takai fadaba phibam lerakle Komja lising ani tara taruki July kun darukta Manipur Leingakki Secretary Agriculture na Thokhiba official oiba serol amaki matung ina center na SPA ki makata thadaraki ahanba phase ki senpam punna senpam adu lupa crore 1.38 romni haina palle masigi state share na lupa lakh masigi state share na lupa 15.37 lakh ni aire state ki share adu matamadu da pisu pikhidana kamdongna utilization sarabega thakaibanu haibaki wathok amasu leiribane junior doctor singna strike tawbadaki health service ta Akaiba Thokle stipend hengkananabagi demand da junior doctor singna strike tawrokba sakol se numit dini sujen ke baga loinena bihar ke medical college singi health service singda Akaiba Thokle medical college singi emergency amasu OPD service singda maru oiba thawtang lawriba postgraduate course sing tawriba junior doctor Lising amarom na state government bo hanjin wasak labasu makoi stipend hengkan pidabeki damakta sai thangke non na sana puramba ama phare
Lupa Lakh Yankai henbagi oigedaba gold pass smuggle taunaba honaramba nupa ama sagonsel dumita Chennai airport agi phagre. Chennai International Airport ki Commissioner of Customs na statement amada aike intelligence pau da yumpam orka sathakiba operation amada Indigo flight amada Dubai dagi thunglakiba Tamil Nadu gi Kudalor dagi aurakiba masagi sahi kunipan churaba Syed Imran Ahmad exit da lephanduna thamke. Maki masada thiba umba chathapada gram lisik amaga sukna umbugani pat lumba gold pass bundle mari phake. Gold pass bundle sing adu mahangna Amangthongda Lotuuna Puramba gold pass sing adu sungdoku matamda sana gram samapan marfu phangke. Aroibada content sing asigi maruiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yangbiriba punambak pathagachari channel asina dumda kanarabadi subscribe to bidribasina subscribe to hirum loinana like and share to basu kawhi guru punambak po amukana thagachari.